toultan santi mwan atase avek lanatir, losean. E menm konman a tre zenn az, en zenn fiy, mon ti annan en rev pour mwan travay dan laspe lanvironnman, lanmer sirtou. E a longer ditan sa in vin en vizyon. E mon ase fortunate ki mon vizyon i osi enn ki pour lanasyon. Aktyelman, en drwa pour viv dan en lanvironnman ki prop i dan nou Konstitisyon. E alors, ki mon kapab dir ki mon vizyon in vin mon karyer e mon santi mwan byen fyer ki ozordi mon pasyon i osi mon travay e mon kontan sa ki mon fer. Mon pa krwar i annan en moman spesifik, i annan en ta peryod a longer ditan. Bann keksoz ki mwan, personally, mon apresye plis, i bann pti keksoz parey ou pe marse anvil, en manrmay i war ou, i dir ou, be mon'n war ou lo televizyon pe koz lo lanvironnman, lo lamarin, ki mannyer ou'n nobou fer, ki size ou bezwen pran pour annan en karyer dan, par egzanp, marine biology, bann pti keksoz koumsa. Me also, bann keksoz ki'n fer mwan realize ki kantite travay nou pe fer, i ler mon'n form par sa tim ki'n fer sa premye debt restructuring, i pa zis pour Sesel, en, i pour lemonn antye. E mon ti sa sel Seselwa ki travay ek en lorganizasyon enternasyonal apel The Nature Conservancy. Sel Seselwa Sesel ki pe travay lo sa proze. E mon pa ti'n menm realiz sa ziska apre plis ki 5 an ki nou pe travay lo la, ki actually en reporter ki ti fer mon realiz sa. Akoz mwan, mon ti pe zis travay, mon ti pe fer sa louvraz marse. E vi ki mon kontan sa ki mon fer, mon pa mazin bann keksoz koumsa natirelman, until en dimoun i vini, vin dir mwan. Mon kapab dir mon annan en ta lenspirasyon ek bann diferan dimoun tout otour mwan. I annan en kantite, mon pa le nonm non akoz mon asire mon pou mank enn ladan e kekfwa mon ava ofans en dimoun. Me selman mon krwar mon pli gran strength i actually mon moral compass, en inner moral compass, e sa i disiplin. E mwan menm, mwan, mon dimoun ki mon travay dir, mon vreman focus. Ler i annan keksoz mon anvi fer, e mon pou fer tou pour mon fer li arive, mon determinen, e mon krwar sa ki'n actually kapab fer mon ariv kot mon ete ozordi. Mon kapab dir mon ganny en ta lankourazman ek mon bann koleg dan sa bann dernyen lannen ki'n realize ki kantite travay i annan pour nou fer. E anmenmtan, mon ti a kontan remersye mon bann manm lafanmir ki zot in toultan siport mwan, zot in pasyante ler mon bizi, mon annan en ta keksoz pour fer, zot konpran mwan, zot konpran mon personnalite e zot in siport mwan pour mon kapab ariv la kot mon ete ozordi. Mon kapab dir kekfwa, vi ki mwan, mon dimoun, mon pa en perfeksyonis, mon kontan fer tou keksoz mwan menm. E mon krwar si mon ti kapab sanz en keksoz, mon ti ava rod en fason pour mon demann plis led e lasistans par bann koleg e bann diferan dimoun, akoz i pa vin natirel pour mwan ditou sa. Bon, mon ti a kontan dir, si ou annan en rev, fer ou mye pour ou kapab fer li vin en realite. Ou kapab santi kekfwa ki ou zis en dimoun, oubyen par egzanp pour mwan, ou zenn, oubyen ou en madanm, oubyen ou en manman, i toultan annan en keksoz ki pou kapab vin en baryer dan ou lavi. Me selman, le moman ki ou santi ou empowered pour fer ladiferans pour swa ou pei ou dan lemonn, ou fer tou, ou tap tou pour ou kapab fer li arive, ou travay dir e ou toultan focus lo kot ou anvi arive dan lefitir.